Iro ndi breaking news yomwe yangutipeza kumene mu mzinda wa Lilongwe munabwera achifwamba makamaka kufupi ndi Crossroads Hotel nampeza mkulu wa hotel imeneyi kunkakamiza mpaka na ampanga kidnap. Tikunena panopa athawa naye kupita naye kumalo amene ngosadziwika. Funso ndilonena kuti zinakhala motani. Kunali chakummawa komweku pamene mkulu wa hotel ya Crossroads mu mzinda wa Lilongwe anayenderedwa ndi anthu ena achifwamba. Anthuwa anatenga mifuti nayamba kuombera mmwamba kawiri kena kukungwira mkulu wa hotelayi kunkakamiza kulowa naye mgalimoto ina mpaka na kuthawa naye. Tikunena pano sizikudziwika kunena kuti mkulu ameneyi kodi apita naye kuti. Kumafunsabe funso lonena kuti kodi mkulu ameneyu mwati dzina lake ni ndani. Ameneyu ndi bwana Samie Sakrani omwe ndi bwana mkubwa wa pa hotela imeneyi ya Crossroads Hotel yomwe inayandikana kwambiri ndi roundabout yopita ku Mchinji. Kodi apolisi akutipo chani pa nkhani imeneyi? Apolisi anafika adi ku Crossroads Hotel atamvetsedwa za nkhani imeneyi, ndipo pakadali pano angukhala chete asankha kuti asayankhulepo kena kalikonse kufikira mwina atapeza ma information ogwirika kuti kwenikweni chachitika ndi chani. Koma izi zachitika chakummawa komweku chaposachedwa pompa. Mafunso omwe ali mkamwa mwa anthu ndionena kuti kodi achifwamba amenewa angakhale kunena kuti akufuna chani, cholinga chawo ndi chani kugwira mkulu ameneyu Samia Sakrani. Kodi ni mbali yonena kuti angufuna business chabe kuti mwina mwake padzakhale kupempha kuti ngati mufuna munthu wanu mutipatse ndalama zokwana mwakuti, kapena mwina mwake achita kutumidwa ndi anthu awatu kukhala m'magulu anthu aja omwe amatchedwa ma hitman omwe amatumidwa akachite ganyo wakupha kapena ganyo kachita kazaro. Ndipo ndi zomwe zachitika apa kunena kuti no wachitidwa kazaro. Koma ngati zili zonena kuti no achita kutumidwa anthu amenewa, zomwe ndi zothekera kunena kuti no kwambiri tingamalingalira choncho kuti achita kutumidwa. Ngati achita kutumidwa watumayo ni ndani? Nanga kodi wapanga izi pa zifukwa zotani? Samia Sakrani mkulu wa Crossroads Hotel kodi adapalamula chani, adalawanji kwa munthu ameneyu kuti mpaka na akapangidwa kidnapped dzuwa likuswa mtengo? Iru ndi developing news, nkhani yochiritsa tsemwe. Tikharu kupatsani ma update amene zikhale zikuyendera kumeneko mu mzinda wa Lilongwe kutifikitsa opero pa nkhani imeneyi. Kufikira nthawi ina tionanenso nthawi imeneyo.